Bona tɛ́tɛ́ na bona yeye nde díndolo na musango ɓá ɓɛ́ ɗoŋgo lásû ó dína lá tɛ́tɛ́ múna na mudí musangi. Amen. Onyola joel asu la bônu bwa wɛ́ŋgɛ dimalalanga ó kalata Lukas bepasi belondɛ dôme miemba mwanei na mɔ na mwanei na mba na dimalanga mɔ esɛlɛ bisɔ dilonge mwenge mpendu mam na esɛlɛ mwɛsɛ ebweya na mudibwa na mitanu. Mpendu mam n'esɛlɛ mwɛsɛ na dubɛ na wasango makaki mongo mimbale na dubɛ e yalango e na dubɛ e na dubɛ na dubɛ e yalango e na dubɛ e na dubɛ yende dubɛ dilondi e dubɛ dilondi omiende mongo mawa tete na otende lokome ya leno otende momene mo otende musango mweno na jala tane ya painse miongo masu na mwene mwa mudimongo msangi adiwele sontane eyalango o Kristo Yesu nyabundea. Amen. Lukas bepasi belonde dum miemba mwane na mo na mwane na miba otene tila bena na sango ala be akwala nemona a Marta a Marta wa omanongo mutaka na takise wa momene onyola mambo jita nde lambo diwo nde dimapule Maria nde aposi dongola bwam lena disimende nongobelemo. Amen. Abandolo o yene kwadi Marta alonde somo nombasane dimwa Kristo mbaki nalakisane ebanja ebola mambo onyola bekaseli ba Kristo tibingisa na muna nyango niena kaponda nje mwemba mwalalu na liboa makwala no mo Maria atande aja owase omiende masango osenga eyala bona tete na bona yeye etum yeno mbale na jongelela Marta dishita bobe ndene be obiala ba Yesu moto asontane na asiposi dongola bwa diusalanga Maria kanyambongu nde Yesu mona aposi dongola bwa monyola nje ajei omiende mao osenga eyala mo Kristo amapaseleno telela matoi osengane Yesu dititilambola bobe bolanika na nongola ponda nikititilambola bobe Maria ajai nde owase omiende ma Yesu kapoka nje biso booditano na mienge oja omiende mama mbambe alangu ya biso miango nika nde Maria abolino odibola lao aposi dongola bwam owana mba dibela be oni nyongon obiaja omiende ma Yesu jamo miende ebanja dimakane nde botemeteme omielama mbo Malanga nde yala ka etɔmi wɔ sɛ tɔ pɛ ka tambula tiki ditɛngɛnɔ onɔŋgɔ diɗoŋgámɛ́n ó nyóla manɛ mambo mɛ́sɛ̄. Manɛ mambo ndé má ebisɔ́ mwenya nde sɛtɔ e yala. Yesu mɔ́ ná Maria apɔsí ɗoŋgo lá ɓwǎm̀. A ɓándoló ó Yesu, dí pɛ́pɛlɛ mbadasú nyá láŋga eyala, mbadasú nyá kanɛ. Mbadasú nyá kwálisanɛ Kristo, mbadasú nyá seŋganɛ mɔ́. Mɔ́ mɛ́nɛ́ á namsɛ yénē eyala ó ɓolanɛ lásu lá mɔ́ ó ɓôn ɓwá wɛ́ŋgɛ̄ ó dina lá Yesu Kristo. Amen. Masóma má ɓɛ́ na wǎ tetɛ́ nú timbísɛ́lɛ́ bisɔ́ dí ndi bíɛ́ mwenya mwá ja ó myěndé má musungedi. Ɓola bisɔ́ ná dí ɓoleníka, ɗoŋgo lá póndá, ɗoŋgo lásū lá ɓosó na dípéti. Dí jaɓeya díɓɛ́ lá mikúsa na ɓána ɓá nyué. Díɓɛ́ esoká mambóa másu, e esoká mambóa másu. Díɓɛ́ mwaŋgá mwá njiɓa na mwá mbálɛ mwá mwembá mɔ́ŋgɔ. Díɓɛ́ mɔ́ tetɛ́ ja ó seŋganɛ wá. Ja ó seŋganɛ wá. Ya wa mɔ́ mɛ́nɛ́ ó kɔisɛ dín ó nyóla ɓôn mbúnyá na míá mayɛɛ́ ó loŋgɛ́ lá ɓawútú ɓɔ́ŋgɔ́ ó Kristo Yesu nyá bundea. Amen. Mɔ́ mɛ́nɛ́ tetɛ́ á namsɛ binyɔ́. Amen.